Yes, good morning, student. This is third chapter for class 7th. Yesterday I explained exercise part A, B and C, and today we'll discuss question number 3rd. What did Raicharan do for Fallen's education? रायचरण ने फलन की एजुकेशन के लिए क्या किया था? He sold his land for Fallen's education. So write here, Raicharan A.R. sold his land for Fallen, P-H-A-L-A-N, Fallen's education. Next question. What happened when Fallen turned 12? जब Fallen 12 years का हो गया तो उससे क्या हुआ? What happened? क्या हुआ था? Fallen was always found looking at a mirror and taking care of his hair. जब फॉलन 12 ईयर्स का हुआ था तो वो हमेशा अपने को मिरर में देखता रहता था और अपने बालों की केयर करता रहता था. नंबर 5th क्वेश्चन. हाउ फॉलन रिएक्टेड व्हेन ही गॉट टू नो ही वाज सन ऑफ वेल्दी फादर? जब उसको ये मालूम हुआ कि वो एक वेल्दी फादर का बेटा था तो उसने कैसे रिएक्ट किया था? फॉलन was angry with Raicharan for what he had done, that he had been kept in discomfort for a long time. तो उसने कैसे रिएक्शन किया था? वो काफ़ी गुस्से में हो गया था रायचरण के साथ जो उसने किया था उसके लिए. नाउ क्वेश्चन नंबर 6. फॉलन वाज एंग्री विद रायचरण फॉर व्हाट ही हैड डन. क्यों उससे नाराज़ था वो? क्योंकि रायचरण उसका क्या किया था? दैट ही हैड बीन केप्ट इन डिस्कम्फर्ट फॉर ए लॉन्ग टाइम. क्योंकि रायचरण की वजह से वो काफ़ी दिनों तक क्या रहा? डिस्कम्फर्ट में रहा था, इसलिए वो उससे एंग्री हो गया था. क्वेश्चन नंबर 6. Why did the pension not reach to Raicharan? Why did the pension not reach to Raicharan? Answer is because. You can start your answer. The pension did not reach to Raicharan because there was no one living
in the village by that name. Next, answer the following questions orally. Answer the following questions orally. First one is, who was Raicharan? Who was Raicharan? Raicharan was an employee in the court of Anukul Babu to take care of his child. Can you write yourself? Who was Anukul Babu? Anukul Babu was a judge. Anukul Babu was a judge. Next question. What did Raicharan buy after selling his wife's jewelers? What he sold? He bought a car. He bought a car after selling his wife jewelers. What did the village boy say to Phalan? The boys of village, you can write the boy of the village nicknamed him Lat Sahib. Lat Sahib. These are oral questions. You will write yourself in your notebook. What did the village boy say to Phalan? The boy of the village nicknamed him Lat Sahib. Who was the real father of Phalan? उनके असली पापा कौन थे, पिता कौन थे? Raicharan. You can write Raicharan. Okay. Vocabulary builders. Use the following words in your own sentences. First one, prement, रोकना, attention, ध्यान देना. Jewelry means जो ornaments होते हैं गोल्ड के. कंफर्म करना. एजुकेशन मीन्स शिक्षा. इम्पेशेंटली बड़े ही धैर्य से. तो यू विल यूज ऑल दीज वर्ड्स एंड मेक योर ऑन सेंटेंसेस. ओके, डू इट योरसेल्फ. गिव सुटेबल एंटोनिम्स फॉर द फॉलोइंग वर्ड्स यूज्ड इन द स्टोरी. फर्स्ट वन इज बिट्रेड. मीनिंग होता है डिसीव, धोखा देना. उसका विपरीत शब्द कौन सा होगा? प्रोटेक्टेड. यू कैन राइट PROTECTED. प्रोटेक्टेड. क्राइम मीन्स क्या होता है? अपराध. इसका अपोजिट कौन सा होगा? डिफेंस. DEFENC. डिफेंस. हैप्पीनेस मीन्स खुशी. and opposite sadness. Expensive means costly, महंगा. You can write cheap, CHEAP. Yeah, you can write worthless also. pity means दया. और क्रुएल्टी क्या होता है? निर्दयता. CRUELTY. नेक्स्ट, डिस्कम्फर्ट मीनिंग कंफर्ट. COMFORT. डिस्कम्फर्ट. ओके, तो स्टूडेंट, till here you will learn
write in your notebook and do F in your textbook. Use the following words in your own sentences. You can make own sentences, and these oral questions you can learn, and I have dictated all these questions because they are oral questions, and I also write in your, I will explain in a textbook also. Thank you.